Terkadang boleh saja kalau ada perlunya. Can sapa nèka, Bu? Can kaulâ. Maca Oma. Dhin Oma kan ta' pales nga' nèka, ta' iyâ, ta'? Bhunga, lebur, tapè coba neng è nalèkana eppa' matè, emma' matè, orèng sè laèn padâ nangès kabbhi, ras-birus, pas bâdâ na'-kana', "Begadang, jangan begadang." Oh, oh. Ra-kèra èpèngkal napa enten, Pak? Nah, ta' bisa tengnga bâjâ lebur dhin Oma. Pilih situasi, pilih kondisi. Di rumah mewah bertingkat, neng-enneng è pèngghir jhâlân polè. Di sana ada lantunan Al-Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Di rumah mewah bertingkat ada suara bacaan Al-Qur'an. Ngennes ta' ngennes? Senneng ta' senneng? Masya Allah, senneng. Sebaliknya, di gobok rèyot neng-enneng è tengnga saba di pinggir kali. Sayup-sayup terdengar bacaan Al-Qur'an, rè-marè maghrib, na'-kana' kènè' sè maca nga' ghellâ' kassa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kikok-kikok ya, beda. عم يتساءلون. Rip-mangrip beng-rebeng sampèyan lèbât dengngarè è dâlem gubuk yang sangat sederhana ada bacaan itu. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. صدق الله العظيم. Mon pas hatam nga' ghellâ'. Burung semua. Di gubuk rèyot itu ada kedengaran seperti itu. Seneng ta' seneng? Itulah keistimewaan Al-Qur'an. Wah, cè' santrè neng Kesijono pan padâ adâ'. Ya, semuanya. Malè kaulâ bhâdhi istirahat. كلام قديم لا يبلغ. تنزه عن قول وفعل. به أشتفي من. Ya Allah, dengan Al-Qur'an, aku selalu berharap kesembuhan dari segala macam penyakit. Kendi' bâriyâ. Lengkap sekali. فيا رب متعني. Ya Allah, anugerahkan padaku rahasia-rahasia huruf-huruf Al-Qur'an. Ya Allah, bantulah aku untuk bisa berlaku takwa pada-Mu. Ya Allah, ya Allah, kasihinilah aku sehingga mendapatkan husnul khotimah. Amin, Allahumma. Na'-kana' bhuru sè padâ wisuda, Mudah-mudahan ada yang sampai mampu menjadi ulama-ulama. Amin. Menjadi pimpinan bangsa. Amin. Kaman rèng seppo nèng hadir kabbhi nèng. Ada yang bisa jadi bupati. Amin. Jadi polisi. Jadi tokang sate. Amin. Jualan nasi. Amin. Takwa kepada Allah Subhanahu. Ta' ponapa, Bu, jangan memilah pekerjaan asalkan takwa ka Allah. Teka dagang sate. Andi' cabang 100. Per cabang hasil bân malem 1 juta. 1 juta kali 100, bârâmpa? 100 juta. Kaya ta' kaya? Mari kok dibitong. Nah, gitu. Artinya, ndak, bukan. Jangan sampai memilah-milih pekerja. Asalkan bara takwa dâ' ka Allah Subhanahu. Dâ' remma, Bu, terros-terros nèka ini. Ini katèmana kan Qur'an. Napa parlona Al-Qur'an diturunkan pada kita, kan sanèka? Dengan Al-Qur'an, kaulâ ajunan sadhâjâ onèng jhâ' bâdâ ghânjhârân, jhâ' bâdâ sèksa. Èngghi napa èngghi? Dengan Al-Qur'an, sabâb Al-Qur'an kaulâ bân sampèyan onèng jhâ' bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka. Èngghi napa èngghi? Jhâ' sakènga sobung Al-Qur'an ta' onèng, kan, Bu? Onèngnga dâri pasèra? Jhâ' wa' sè mangkat tadâ' sè abâliyâ polè rèya. Pernah ngara. Èngghi. Kèng anu, Bu, pernah dhân kaulâ aèdhing, ta' kèra, ca'èpon è Poteran, bâdâ rèng matè saollèna, sampon ollè sanapa minggu, temmo dâteng polè, ya. Ongghuwân. Ongghuwân, ghi? Adâ', ghi. Kaulâ ngoca' ka sè anu nèka. Jhâ' sakènga ta' kèng sowat. Engko' terro mondhuk ka tèkarè saarè samalem. Anapa polana? Liyatma'inna qalbi. Karna è compo', Pa', bânnè sampè' èbhendhem bhunten. Kèng ghun matè dhing malemma, ghun lagghu' èbhendhem, otabâ odi' polè. Bâdâ wan ghânèka, kèng mangkèn pon matè ongghuwân, Pa'. Lho, nèka pas adhungngèng, Pa', ya? Ngènten. Dhân kaulâ andi' majhâdhi' kèyaè, andi' gumpolan, ghânèka noro' gumpolan. Dhing ampon kèyaè lastarè nerrangngaghi, mara coba dhimbân mok, rèng man mokra, kadhungngèng, dhungngèng, Pa'. È antarana dhungngèng sanèka. Sènga', yo, pakencengnga sadhâka orèng rè. Sabâb sadhâka rè sanget èkaparlo. Arowa jiyâ nyebbhut orèng, Pa'. Neng-neng èdhing satatangghâ. Arowa sè dâlem dâbâ'ân lapar, malarat, roh. Cè' pelkan. Tatemmo, ko'. Dhing la ajhâlân pas nemmo nyèyor. Kapan la ètempas, nyèyorra burung. Jhâlân polè nemmo nyèyor tompa'an, èkala', ta' èbâghi bân polisi. Pangrasan polisi, Pa'. Jhâlân polè, sal nemmo nyèyor burung. Lalakonna. Ajhi ghânèka, ajhi. Lambâ' kan mon neng è masana Jepang, cè' anu, cè' arghâna nyèyor ghânèka. Sè èkasadhâka ka orèng, ya, jhâ' ghun rung-burung ajâ, dâ. Dhâddhi sè ètemmo neng è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, burungnga. Bun anu rowa èsèksa bân malaèkat. Kèng bâdâ sè nangkès ta' dâpa', jâ'. Pagghun man-manyaman bun anu rowa. Nyebbhut nyawa nèka jhughân. Ca'na ma', dhing pon èpokol bân malaèkat pas bâdâ bunces nandheng. Biyar, biyar, bhender ka bunces. Rowa sadhâkana. Man mokra' nèka kapan ngèdhing dâri mimpinna, ma' ghulâ bu orèng kan bânnya' alalabât. Èsoro potoron kabbhi jhâmo adâ' ghâmejjhâ ghuna. Èkasadhâka. È compo' bâdâ, neng-neng è daerah Talang. Hadirin para tamu sadhâjâ, ngèrèng kembali kepada tema kita. Kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, karena Al-Qur'an onèng jhâ' bâdâ Allah Subhanahu. Onèng jhâ' bâdâ Allah Subhanahu. Yakin Allah Ta'ala bâdâ? Yakin Allah Ta'ala bâdâ? Pakajâ Allah Ta'ala bâdâ. Èngghi napa bhender? Ètanya'aghi abdhina pernah ageppok sareng Allah. Ya. Pas dâ' remma sè ajâwâb. Ah, mesti aja bâdâ dongèng. Dongèngnga ta' dongèngnga? Mon pas abit dâ' remma. Kos jadi nagi, tapi. Sanèka, Bu. Bâdâ morèd, tènggâlâ. Ollè beasiswa asakola ka Amerika. Kapan pon napa' ka Amerika, apolong bân orèng-orèng ateis, orèng-orèng anti Tuhan sè ta' parcajâ dâ' Pangèran, ta' parcajâ dâ' ka akhèrat. Akhèrra, oh, ya Allah, naudzubillah. Mangkana sènga' rabu sadhâjâ masakola ana'. Molèna nèka rabu sadhâjâ adâ' kosong tauhidda. Kosong, kosong. Kapan molè kanja' berpredikat sarjana, ènthèng pon ka orèng, termasuk ka ghuruna. Èngghi, Pak. Acabis ka ghuruna, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bhândhâng?" "Èngghi, Nom." Sè rè' bâri' ngoca' kèyaè mangkèn obâ dhâddhi nom. "Èngghi, Nom." Bilâ dâteng rè' bâri'. Pon, samponna bla, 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 pas ngajhâk dialog, Mak. Ka kèyaèna ngajhâk dialog. Jenengan kèyaè kampong kèya ngajhâk dialog, ta' bisa. Ayo, gitu. Kèyaè, Allah itu bâdâ, bhunten, bâdâ, Cong. Bhârâng bâdâ nèka, Kè, biyasana ètangalè. Coba, Allah Ta'ala bisa enten ètangalè. Neng-neng, Kèyaè. Bhârâng bâdâ ta' ètangalè, biyasana bisa èkèdingngaghi. Allah bisa èkèdingngaghi napa enten? Neng-neng, Kèyaè. Bhârâng bâdâ bisa ètegghu'. Allah bisa ètegghu' napa enten? Neng-neng, Kèyaè. Adzikir. Dzikir. Ada kecerdasan namanya intelektual, ada emosional, ya gitu. Ada spiritual. Spiritualnya terus naik, Kèyaè, adzikir. Kèyaè, pertanyaan sè nomor 2. Iya, apa, Cong? Naraka bâdâ napa bhunten? Bâdâ, Cong. Naraka dâri apa? Dâri apoy. Ca'na kèyaè. Sètan èghâbây dâri napa, Kèyaè? Dâri apoy. Èsèksa ka'emma neng naraka. Mon apoy èpapolong bân apoy, masa' ta' èkarassa, Kèyaè? Napa Allah Ta'ala molaè bhudhu nèka? Oh, ya Allah, ya Allah. Neng-neng kèyaè, Allah, Allah, Allah. Ta' bisa jawab, berapa itu? Terus, sè terakhir, Kèyaè, takdir. Bâdâ napa bhunten? Bâdâ, Cong. Setiap kejadian itu takdir Allah. Bânnè, Kèyaè. Mon ca'na ilmu psikologi kan, ghuru. Iya. Itu adalah hukum kausal, sebab akibat. Orèng entar majâng, sakanca'an sèttong ghâgghâr ka dâlem, matè. Bânnè takdir kassa' kèya. Kèng kancana sè nolong lam, sè mata lam. Coba jhâ' sè ngaturi tolong, ta' matè kèya. Puh, è remma orèng nèka kita. Orèng nono sabrang, potong ghârreng. Bânnè takdir. Sè nyabbhur abit ghâl. Bâbinè' ngandung. Bânnè takdir kassa' kèya. Sè nyabbhur abit. Coba jadi bâdâ. Masya Allah, kèyaè lah. Allah, Allah. Pon para rabu sadhâjâ. Marè lè jangkat aja, Ban. Èngghi, Kèyaè. Èpèngkès tanangnga kalambhina. Kompol. Iya. Allah, ayo kompol abdi, Kèyaè. Jadi jawabannya, jawab. Buru entar ka polisi, rabu sadhâjâ laporan. Ca'na penganiayaan. Panggil polisi, "Kèyaè, bhender ajunan nyakè'è na'-kana'?" "Bhunten, Kèyaè." "Ma' bhunten, nèka apa bâdâna sorè?" Ka'dinto jawaban dari pertanyaanna. Apa pertanyaan bâ'na, Dong, Kèyaè? Dong. Ya. Bâ'na ghellâ' atanya ka engko' la, ya? Èngghi. Sè nomer sèttong apa, Dong? Napa sè nomer sèttong? Allah, sakè' bân sè ètampar engko'. Sakè' kata kèya. Tunjukkan patao ka engko', enga' apa sakè' jâ? Duk-kedukan. Enga' apa sakè'? Tunjukkan ka engko', enga' apa robâna sakè' jâ? Ta' bisa jawab, ya Rabb. Marè kèdingngaghi engko', enga' apa sakè' jâ? Mon sakè' bâdâ tanpa diketahui oleh yang tiga itu, Jong, kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala harus tidak ada? Jawab. Nggak ada dijawab, bro. Sè nomer dua. Apa pertanyaan, Jong? Napa ghellâ'? Sètan, apoy, sabâ' ka apoy, ngèpèk napa enten, ya? Èkarassa napa enten? Pèpè